Kiko? Morto den tráfiko. Morto den tráfiko? Morto den tráfiko, sí. Kiko bo sa kalifiká komo morto den tráfiko? Ke meni un peaton, kiko ta, kiko tur ta kai bou di No, morto? bon, un aksidente den outo kaminda, sea ta outo òf ta un peaton òf ta un hende riba bicycle, motorcycle, etcetera. Den un aksidente anto el a bin fayesé. Nos ta bek den otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Ki Bo Ke Men? Manera nos a bisa den episodio anterior, awe nos a sigui papia i borda un tiki mas tantu riba e tema di sifranan di kriminalidat aki na Kòrsou. I naturalmente nos lo papia tambe riba e kampaña ku ta bai tin di ki kita tur. Nos a papia siman pasá por último riba e sifra di ladronisia di outo. Nos a papia riba kiko posiblemente ta guia na e totalidat ei, pero a prepará tambe un kampaña pa esaki. Um, dikon a hasi un eskohe pa prepará un kampaña pa esaki? Anto, kiko ta, kiko, bo sa, mester tin un motibu su tras. Um, ta p'esei mi a invitá awe atrobe señor um, Ray Ellis, ku ta korpschef di Kuerpo Polisial di Kòrsou, i tambe Jules Hilario, ku ta miembro di e tim di maneho di Kuerpo Polisial. Bon bini, kabayeronan. Bon bini. Sí. Um, siman pasá nos a papia riba e, e tema, Anto ta importante pa nos por para ketu un ratu riba e kampaña. Pasobra mi a komprondé ku no ta tur bia tur rekurso ta permití pa bo por handle tur e kriminal, e krimennan ku ta susedé na Kòrsou. Pero tòg a skohe pa esaki. Dikon? Ku ken mi por kuminsá? Ku Jules òf ku ku señor Ellis? No, si mi komprondé, Sí. bo a papia di ladronisia di outo. Oh, den e kaso aki no ta ladronisia di outo, kita tur. Kita tur. Ta tur kos. Mas den tráfiko. Tráfiko? Sí. Ok, splika nos. Um, mi ta kere mayoria di nos sa i tin basta hende tambe bira víktima laatste temponan den uh, tráfiko. Kaminda hopi hende ta dal nan auto, anto si nan no tabata tin seguro, nan no tin auto, um, belasting, nan tin rijbewijs, nan tin keuring, ke men di, anto ku konsekuentemente, pa mi sê nan ta keda mal pará pasobra um, na auto no ta wòrdu drechá. Nos ta por mira tambe hopi auto ta pasa den luz kòrá. Nos ta mira tambe mal komportashon, korementu duru, etcetera. Anto nos por a mira tambe konsekuenshanan ki tabata tin tambe den e sifrasnan di uh, morto den tráfiko. Ke ta? Bo por kompartí esei ku nos un rato, Ah, por bo. favor? Se e koi tabata tin un bòrchi, mi no sa ke ta ainda. E ta ainda? Nan no ta date op? No tin. E bòrchi, bo, bo, se, e bòrchi ei. Ah, e no ta binti boso, ta boso ta date op, ando ta, No. ta un organisashon privá ta date op. Sí. Ah, ok. Um, mi tin, eigenlijk te ku 2023, mi tin mi wak por ta aki na, mi por ta saka esun. Pero aña pasá ta tin diesinku morto, pero ta tin un aña poko spantoso, tabata aña binti binti dos tabata tin bintiseis. Kiko? Morto den tráfiko. Morto den tráfiko? Morto den tráfiko, si. Kiko bo sa kalifiká komo morto den tráfiko? Ke meni un peaton, kiko ta, kiko tur ta kai bou di No, morto bon, e un aksidente den outo kaminda, sea ta outo òf ta un peaton òf ta un hende riba baisikèl, motorcycle, etcetera, den un aksidente anto el a bin fayesé. Anto, sí, den aña binti nos nos tin binti seis, nos tin diesinku, pero otro bes esei nan ta komportashonnan ku ta tin, anto for di e komportashon nos por a mira tambe ku velosidat haltu tabata manera un di e problema mas grandi, anto no duna preferensia. Esei tabata hopi bia e kousanan mas grandi. Ainda bo No tin- kore den un verboden of pasa den lus kòrá asina. Den lus kòrá tambe bo tin, pero no manera Esunnan di op velocidad y no duna preferencia. Ok. Anto e ora a scoge pa bin ki campaña. Kiko, kiko ta bay pasa precies e ora? No, laga Jules splica si un tiki mas. E focus di e campaña loke nos bisa ta pa trece ordu den trafico. Nos tur ta irita nos mes tur dia cu e diferente infraccionnan cu ta tumando lugar. Komportashon, anto ri e komportashon den tráfiko i tambe e ta krea un oumentá e sentido di inseguridat serka bo komo siudadano. Bo ta pará un kaminda, bo ta mira un outo ta pasa den nos korá, bo ta mira un kaminda ku hende ta kore pasa dor di verboden. Dus tur eseinan eigentlik ta duna bo impreshon manera ku ku no tin òrdu den e pais. Anto e kuadro ei tabata hopi importante ku e kampaña ku lo bai focus riba dje. Kaminda ku laga nos bisa nos a kuminsá por ehèmpel riba un tema ku ta molestoso hopi hende aspekto di kòntròl di tráfiko, loke ta pasamentu di lus kòrá. Nos a aktivá hopi di kòntròl ei i ku nos lo bai duna mas atenshon na dje tambe. E konsekuensianan tambe por ta hopi grave. Un item otro ku nos tin ta aspekto di uso di alkohòl den tráfiko. Tambe hopi aksidente tur wikènt ku uso di alkohòl ku nos a kuminsá konsentrá riba e parti ei tambe pa tene mas kòntròl pa bienestar pa protehá tur partido den esei. Un parti ku lo ta e parti mas importante di kita tur ta vehíkulonan ku ta koriendo sin ku ta kumpli ku e reglanan nesesario entre otro di loke ta seguro òf un keuringskaart válido òf tambe ku tin e belasting no ta kumpli ku e parti. Anto e loke ku nos ta bai introdusí awor aki ta un lugá bèk manera ántes tabata tin kura kaminda ku na momento ku konstatá ku bo vehíkulo no tin seguro òf no ta kumpli ku e parti tékniko di rekerí keuringslokaal òf belasting eigenlijk bo outo lo wòrdu transportá riba bo kosto finalmente pa bai na kurá i nan tambe bo tin ku paga pa kada dia ku e outo ta den kurá. Ke men bo tin, anto si bo no bin ke esnan di e transporte di e outo ni bo bin ke esnan pa e dianan ke la keda den kurá e ta keda den kurá Anto ki ta pasa un dado momento? E kura ta yena, dus ki debe pasa? Laga nos bisa bo ta bai risibí despues di un periodo ku bo ta bai risibí un aanmaning di parti di ministerio, gobierno, ku ta nifiká ku eigenlijk bo tin un debe ku ta bai ta akumulando. Tur dado momento si e debe ku den término bo no kumpli kuné bo ta haña un konfiskashon di bo vehíkulo ku lo wòrdu bende. Bo no ta doño mas e ora. Sí, korekto. Enton e momento lo por bende e vehíkulo pa lo kuminsá generá esei manera ora bo tin debe di Findishi e ora. Findishi, E ora korekto. Bai na findishi. Korekto, sí. Pasobra naturalmente ta hopi hende ta sali perhudiká na momento ku un outo dal den bo ku bo no tin seguro. Esei ta un reklamonan mas importante ku ta tin. Korekto. Ku nos ta bai kumpli kuné ora aki. Halsa seguridat. Oh, mi, mi ke, mi ta curioso pa sa bosan pensamentu riba loke mi debe trese dilanti. Ando mi ta sali clara, asi hopi duidelijk pa tur hende ku ta sigui nos den e programa. No ta pa hustifiká pasamentu di den lus kòrá. Pero mi ta puntra mi mes si kuerpo no ta papia, por ehèmpel, ku esunnan ku ta manehá e lusnan di tráfiko ei, pa, pa, pa nan ta mihó regulá. Laat mi duna un ehèmpel. Mi ta bini for di Busheuvel. Mi ta para na Busheuvel ma hay un lus kora. Mi ta kore un tiki mas, pasa banda di Stuyvesant, pasa Seapost, mi ta hay un lus kora. Mi ta kore un tiki mas, net prome ku Mangusa, mi ta hay un lus kora. Ta sigui kore, net na Marnix, mi ta hay un lus kora. Sigui kore, na Kraamkliniek, hay un lus kora. Sigui kore, pa mi drenta Emmastad, lus kora. Bani warda polis, luz kora. Un dado momento bo ta fada si. Paso den e pida kortiku ei, ma ta shete luz kora para den dje. Anto, komportashon di hende ta keda afektá dor di koi. Ami ta eerlijk. Ben gewoon mi wak mi ta kuminsá dera un tiki mas tròt pasobra mi ke mi ke yega na e di seis luz kora pasobra mi a para na sinku kaba. E kos ta kansa bo. Anto vooral ami ta palanka mi tin ke bini no ta En ta automatic. Dus ora un kos asini, e no ta wòrdu diskutí, no ta papia riba e tipo di kosnan ei, kon ta hasi pa e lusnan ei tur keda bèrdè tambe un dado momento. Òf por ta ne di sinku e ta bira kòrá pa pa hende baha su speed. Mi sa algu. E kon ei no ta pap, no ta wòrdu papiá riba dje. E di mes esei ta un kai bou di un otro ministerio, pero loke mi sa no ta un tema ku nos a trata te ainda òf ku nos a nota ku ta asina. Pero señor Jules, E ta sigui bo ta polis. otro, e ta suppose di ta sigui otro. Juist, e ta suppose di si, ah, mi ta bisa, danki Dios, señor Jules a a admití esei, si, pasobra dikon, pasobra señor Jules komo ser humano, apesar ku bo ta polis, un di e shèfnan di polis, e ta kansa bo si, Ku den korte tempu ta para na shete lus kòrá, tòg? Sí, enton di mes kada tin diferente lus kòrá ku tambe tin tin sensornan riba kaya ku ta depende e momento e ta regulá si tin outo si òf no pues no ta tur momento bo ta logra di di program'é den den un Mi ta dia ku tur ta komprendé, bira. mi ta komprendé. Pues esei tambe ta un ròt. Ah, pero nos ta achterhaal tambe, no? Pasobra e infrastruktura ta ei kaba. E hanchinan ku outonan tin ku sali pa nan sigui nan direkshon tambe, nan tin ku sali. Anto si bo no hasi nada, anto lus di tráfiko òf lus e lus no sé, na mi yama e lus di tráfiko ei, tabata tei pa e motibunan ei, ke men di pa por saka outonan si pa subi e kaminda ku nan ke bai, e direkshon ku nan ke bai. Anto, pero ya, e infrastruktura asina ke men si bo bisa bèrdat den e parti kaminda ku bo a yama tur e lusnan ei, ta bèrdat, pero tur e kayanan ku ta sali riba e kaminda ei ta direkshon di bario, ta direkshon di un supermarket, ta direkshon ke men di nan ta i kaba. Anto mi ta kere si, si, si mi ta kere sigur ku esunnan manera ta bisa ta tereno di otro hende ta, ta mas bani kere ke mi luga aki, DOW etcetera, verkeer en openbaar vervoer tin ku atende ku e kos aki. Anto mi ta kere nan bo ta studia no, pero manera mi a bisa ta dik achteraf, si kaminda ta traha kaba. So si bo por a traha kaminda otro, un rotonde grandi kisas pa evita tur esei, bo por mas. Bueno, no ta filosofia. Bo hacer tres mas, bo hacer ni cuatro mas, ta dos. Que men, e cosa aquí. Maar como, pero no ta filosofia mi ke filosofia, pero dar momento tambe dia na tra tur e luz di tráfico ke cae nan aki. No ta tin hopi auto manera tin awor aki tampoco. No. Pero e tipo di ahuste nan tambe, ke men, e planificacion urbano, e ori netamente ku bosnan koperashon òf informashon ta pasobra ora nan pasa den lus boso nan ta puntra e nan ta dikon nan ta pasa den lus kòrda un bia mas no ta motibu pa hustifiká pasamentu den lus kòrda pero tin un motibu si ku hende ta hasi òf demostrá tipo di komportashon asina si mi ta suponé tòg. Sí, mi no sa ke kombersashon bo por onderbouw e bon. Sí. Mi e momentonan ku nos ta duna los kurata hendenan ku ta gewoon pasando diki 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 diki. den den No, nos pero- kurá. Dus ta un Sí. komportashon e ta ku Sí. bo ta pensa oké nada no ta pasa mi òf no tin kòntròl. Okay. Pero manera bo a bisa tambe ta, ora trae e kamindanan ei no a pensa ku nos lo tin tráfiko manera ta awor aki. Sí. Anto tur pais bo ta mira e desaroyo Nan kuminsá bai riba, meskos ku gebouwnan ta bai riba, kayanan tambe kuminsá bai riba. Ke men Of abou. Tambe, tambe, si. Ke men por ta einan bo tin ku bai awoki pa bo solushoná sierto dje problemanan pasobra bo no por pone kaminda mas manera ta awoki pasobra bo ta den kas, tin kasnan traha kaba, terenonan kaba, ke men bo tin ku pensa un otro forma bo por saka un, bo a bisa den un kaminda pa un otro kaminda. Pasobra bèrdat Si nos pere para studia di Caracas bai weg etcetera Otro. pa bo yega Punda bo ta mira tantu cuanto kisas tur e desvianan cu tin ey bo no mester eynan pa bo bai den nan Sí. pero ya bo tin cu yega Punda bo tin cu pasa den tur nan si bo ta tin un cu ta sali djey bai Punda bo a scapa tur e caminda Sí. bij wijze van spreken sin cu bo tin cu bafa den un caminda pasobra Punda bo tin cu yega anto bo ta bai pero pa kita Bo a bisa basta tempu fo'i riba e tráfiko di para wanta na lus riba den tráfiko etcetera pero atrobe ta un estudio grandi enton mi ta kere bo mester tin e finansas tambe si pa por yega den e tereno ei. Pues bai bai bek riba e kampaña kita tur teknologia tambe lo bai yuda den esaki? Por ehempel kamera of of akinan nos ta wardando riba lei kiko ki ta pasa? Nos tin e kameranan pero no ta asina ku loke mi bisa Bo por saka un potrèt di e outo, anto bo por risibí un prosèsverbal manera na Hulanda si tin e sistema ainda. Nos no tin e outo mará na e plachi number ku bo por hasi esei di e forma. Dus bo mester para e outo. Bo por usa e kamera si, eigenlijk pa bo por laga nos bisa haña e infrakshon, anto pero bo tin ku para e outo. Dus. Pero kiko ta kiko bo pone ku nos por yega manera Hulanda ta yega e ora? Ma como den un di entradanan grandi di Hulanda ta e tipo di infraccionnan ei. Sí, nos ta cambiando, gobierno ta bezig ta cambiando e ley. Ok. Bo tin cu cambia e ley, anto ri na Hulanda ta conoce e wet Mulder, anto cu bo por aplica e mesun sistema ei. Dus eigenlijk e, e, laga mi bisa, esun cu e auto ta registra riba su nomber, Uri e ta risibí un un verbal. Akinan nos konosé e parti kaminda ku esun ta manehá e outo. Dus bo tin ku pará bo pa por duna bo un verbal. Ah, ok. Esei ta un tiki diferente, pero ta un kambio eigenlijk ku tin ku gobièrnu loke hasi ta bisa ku pasobra bèrdat esei ta genera un entrada. Bo pone kamera na diferente kaminda, mi no tin ku no di pará bo mas, manera ora Ah, ke men bo ta yena kas. Ke men ora pa mi komprendé bo bon, señor Jules, ke men e lei awor aki ta ku Jules awor aki ta doño di outo. Ex binti binti. Pero Jules su yu muhé di binti aña a fia auto. Ande el a pasa den luz kora. Nos lei ta bisa e ora ku eigenlijk polis por para bo yu muhé, anda tin ku but bo yu muhé. Pasobra ta e ta stuur auto n'e momento. Sí, e ta papia di bestuurder. Juist. Anda e ora na Hulanda, si nos lei tambe kambia bira manera Hulanda, e ta bira e ora ei ku ni maske bo yu muhé a pasa den e lus kòrá, Ta Jules ta haña but riba su nomber. Eigenaar of ouder dje auto. Anto bosan ta bosan ta faboresé tipo di kambio aki? Sí, sigur, pasobra esei ta nifiká ku bo por usa ménos kapasidat pa bo por ehersé kòntròl. Usando e kámara, nos tin diferente kámara instalá ku no òf e laga mi bisa e infrastruktura di un sierto forma ta ei, pero bo no por us'é asina, laga mi bisa. Nos tin cameranan, por ehempel, ku nos ta bay usa riba IG weg, ta e camera ku ta registrando Como velocidad. manera ala asina aki? Sí, esei ta Ok. registrando velocidad. Ok. Ku, um, laga mi bisa, ora bo detektá esei, ainda bo tin ku para e vehíkulo. Dus de E tu camera bai, ku nos esei ta bay tambe bo usa. tin ku, ok. Sí, dus, um, bo ta usa si e data ku e camera ta registrá, e ta registrá e ora i kon duru bo a kore, pero ora bo ta para e esun ku ta koriendo e outo, bo tin e verbal. Dus tipo di aspektonan pa loke ta teknologia, si nos lo bai usa awor aki. Aki pa aki. Interesante. Anto, pa, kedando riba kita tur e ora ei, pues kiko bo ke logra e ora ei ku kita tur? Al fin y al cabo, ki bosan ke logra ku esaki? Pasobra kita tur ta un kampaña. Ka tur kampaña tin un komienso, tur kampaña tin un final. Kiko nos por spera di esei? Wak, e ta bon pa bisa no ku Actualmente, no, mi ta kere tur hende sa, pasobra no ta kos di skonde esaki ta ku si bo no tin un seguro na bo auto awor aki, of belasting, bo ta haña un eksekushon ku bo tin ku bin ku un kranwagen, pa e kranwagen ku e auto, pasobra nos no ta laga bo sigui kore ku e auto. Bo ta riba e auto bo ku rai kas bek, anto despues bo ta kue e auto bek atrobe i subi kaminda. E kita tur awor aki, nos ta kita bo auto, bo auto ta bai den un kura, anto bo tin ku kana e tramitenan pa regla bo papelnan. Anto si bo no por regl'é manera a splika, ku tempu bo no por saka bo auto, anto otro kos ta pasa ku bo auto. Dus e meta ku nos ta bay bisa pa tur hende kuminsá kore ku seguro bek atrobe, kuminsá kore ku belasting, Pero ku bo rijbewijs, bo keuring na bo auto ke men Is un curiosidad chikito, un gusta, mi gusta haci koe pa malo en aki, paso hende ta gusta usa kon aki kontra di polis tambe. Net mi ta bai paga mi seguro. Of mi a kabi paga mi seguro, anto net mi ta riba ruta pa mi bai paga mi number di auto. Ki ta pasa na e momento ei? Bon, naturalmente, cada, cada polis individualmente bo tin ku husga cada situacion riba su mes. Nos tin un linea di maneho, pero e polis individual ta verwacht di dje naturalmente ke ta hasi e check and balances di di e situacion e momento kon creibel e ta. No komane. Awor, bin bek e ora ei ke men, oke, si ta kita tur. Den e episodio anterior tambe nos a papia over di asesinato kaba. Nos papia, manera nos papia di ladronicia di auto, pero bo tin kiebro den cas. Ki nos por conta di esey? Con ta bayendo ki desaroyo? Mm, kiebro den cas, nos tin cu bisa cu einana nos conoce, mi wak e cifranan, nos ta tin um, aña pasa un cantidad di 220 denuncia. Anto e aña aki te cu oktober nos ta na 273. Que men bai dilanti. Denuncia, que men sí, pues esei ta tin un mas tanto, um, la bisa, en todo caso denuncia ka wordo sí. Um, dus esei sí ta un punto ku um, ta rekerí atencion di comunidad, cuerpo policial, nos tur hunto su parti pa wak ki medidanan tur bo por aplica pa E tin su evita punto esei. malo ku su punto bon sí, señor Jules. Mhm, Osea, e punto malo ta ku ya mas denuncia drenta, mhm. pero e punto bon ta ku mas denuncia drenta tambe. Sí, Pasobra hende tin un impresion ku si mi hasi denuncia acerca cuerpo, toch nada no ta sosode, dus mihó mi keda sin hasi denuncia. Nos anda Sí, consciente de esei? Sí, sí. Sí, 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 sí. Anto ora kon kon bo ta bai deal ku esei pa pa toch por mitiga e hecho ku hende ta bisa no laga e numa, so toch nada no ta sali afó. Wa, E ta bon pa splika sierto kosnan pasobra atrobe hopi hende ta pensa ku bo mismo ta usa e palabra polis no ta traha etcetera pero polis ta traha tur dia anto nos ta priorita tin sierto dje delitonan ku bo ta bisa bo no ke pa nan pasa mes un di nan bai bo ta atrako bati hende ku kabi pistola tir'e kita su kosnan fidje etcetera. Anto si bo bay pone. Ku un hende a drenta den un kas i un hende no sa kibra hòrta su konan, e peso ta tiki otro. Hende a wòrdu batí ku tur eseinan ku un Keda hende ku ku no trauma, ku yen kos Sí. así. Awor, no ta bisa nos no ta hasi nada ku kas, pero si bo mira nos ta tabata hinka hopi tempu si den atrako. Nos ta tin tempu tambe mesun kos, mil kora 1047 atrako den un aña. Hopi. Esei ta den mesun aña ku ta tin e 53 morto. Mortonan. E tempu ta malo. Entonces mi ta kòrda den e episodio bia pasá mi ta splika di e efekto di e palabra ondermijning. Ora kos ta bira bochincha, bo ta kuminsá haña bo ku tur e kosnan aki, anto ta e komunidat ta kuminsá spanta, e ta kuminsá. Un kos ta guia na otro. Nan ta bisa e palabra veiligheidsgevoel ta kuminsá bira Chikitu. Ki ta pasando Korekto. aki na Kòrsou etcetera òf ku kos asina. Dus e kon ei bo tin ku bo ta bisa awor ki bo ta pak Ana traku tambe tabata un dje kosnan tambe ka ba. Bo ta mira nos a kuminsá schuif awoki tambe bo a kuminsá ku e kiebro den kas mas tantu ku nos tabata hasi normal, ku e kapasidat ku nos ta tin. Anto asina tambe bo ta mira ku tin hopi otro delitonan tambe ku tabata manera ku no tabata haña hopi atenshon a kuminsá haña atenshon. Pasobra mi ta duna un voorbeeld, e polisnan tabata atendé ku E 53 morto ei, bo a mester tabata djes piko polis nos tabata tin ta atendé riba e kasonan di morte. Awor ki si ta ocho bo tin, pero bo por usa bo polisnan tambe pa bai hasi otro kosnan, ku lokual ku nos a hasi awor aki tambe. Un dje delitonan ku nos no tabata tin hopi kapasidat pa entra nos tata, ban bisa, traha riba dje tabata kitamentu di piesa for di outo. Nos tabata kue ladronis di auto, pero kitament di piesa fe auto, no tabata haña hopi antenshon. Mirando ku tur esunnan a baha, anto atrobe bo ta mira tambe hende ta kambia di nan modus operandi. Promé mi ta mi ta tin kue auto bai kuné pa mi por haña bo bumper ku bo konosé. Awor mi ta yega un kaminda pasobra mi sa ku den tres minüt mi ta kita bo bumper. Anto i nan mes nan ta kit'el ora. Dus ora e ta schuif tambe ora e bai na e delito aki, ke nos kumsa prioridad tipo di delitonan aki tambe i buska e tipo di hendenan tambe ku nos sa ku ta hasi e delitonan aki. Ma e temanan aki ta hopi interesante te ku nos tempu a yega, pero prome ku mi finalisa tòg mi ke bosan trese dilanti pa mi dikon apesar ku bosan ta prioritisa, anto laga nos bisa kiebro den kas por ta tin menos prioridat. Na hulandes nan ta bisa ten opzichte van, en komparashon ku un otro, dikon tòg mester hasi e melding? Kiko ta yuda bosnan? So tur e kos ta data. Ke ta yuda bosnan kuné? Dikon tòg komunidat tin ku hasi melding apesar ku e sentido ku nan tin ta ku e kos no ta keda resolvé òf keda resolvé mesora? Nos ta papia di melding ku aangifte, no? Oké. Mi ta duna un voorbeeld si djen kòrtiku si. Òf aangifte, korekto. Si. E ora nos ta, como se sa, prioritá, nos prioritá riba un par di punto. Un di e puntonan ta si e sospechoso ta konosí, si e tin un maatschappelijke impact, men tur hende ta di, ki ta pasa, ke a pasa, bo tende ke a pasa, òf e tin un prioridat di maneho. Di riba e tres kos ei nos ta konsentrá, manera ladronisia di outo, ta un dje manehonan ku nos a prioritá riba dje. Mane atrako ta un dje esunnan ku nos a prioritá riba dje. Kon bo ta ripará esei? Pasobra nos tin dedicated team riba e kona aki. Ke men di e team ei ta bala solamente ku ladronisia outo, e ta bala solamente ku kiebra den outo. Ora ta maskapel e impact, pasobra nos sa tambe tin bes tin kosnan ku na un skol nan ku e tur e koponan bai kuné. Muchanan sin awa etcetera e ta haña un maatschappelijk impact tur hende ta pretende anto si tin indicacion di sospechoso. Ku ta e mesun sospechoso. Si ora tin indicacion di sospechoso nos ta bisa nos ta laga e kai anto indicacion ke mende tambe si bo por a bisa ku tin un number plat di un auto si tin un indicacion ku nos por yega na e hendenan e otro ku no tin bo ta bira e ta bira dificil. Esaki ta bon pa mi menshoná tambe. E ta bira difísil pa bo yega na e hende. Ni esunnan ku ta ku a bira víktima no por bisa bo ta ken, ni testigu. E kosnan forénsiko ku nos a hasi no ta hiba nos na un hende. Anto eri ta bon pa sa ku eri ku e kapasidat ku mi tin, mi no ta bai buska hopi biaha den kaminda no tin. e informashon ku mi por yega na e hende. Mi ta bai si pa mi esun ku mi tin informashon ku mi por yega na e hende, mi ta bai pasobra esei ta bisa mi ta mas lie mi ta yega na e hendenan atrobe. Pero ora bo duna keho, bo ta keda ku informashonnan si. Anto hopi bia nos ta bisa, ainda nos no yega na e situashon ei, pero nos tin ku yega na dje si, kaminda nos ta bisa bo ku komunidat tin ku, so na Hulanda si ta pasa kaba, tur ei keda tur kaminda. Ta nos so tin e miedu di si nos bisa un hende, ey, nos no por traha riba bo kaso, pasobra nos no ta yega nun kaminda, ta bo tin ku sinti bo manera malu. Na Hulanda ta bisa bo gewoon, nos no por traha riba bo kaso, pasobra nos no ta haña niun indikashon, òf no tin niun indikashon pa yega na un hende. Anto bo ta haña un kontesta bèk, pasobra bo ta haña un kontesta ku nos no ta traha riba bo kaso, nos ta pone bo kaso un kantu, ora hende, ora nos haña mas informashon si riba bo kaso, Nos ta kue bo kaso bek, anto nos ta traha riba dje. Keme, e kos ei ta. Bo melding of bo aangifte ta kontribuí pa si den futuro si tin mas kaso ku por guia na e mesun direkshon, e ta yuda e ora ei. E ta yega na modus operandi tambe. Keme, si nos sa ku tin un hende ta asina e ta operá, ora bo bai mira tur e kehonan mesun kos, bo sa e kaba ku ta e hende aki. Interesante. Así e. Keme di tin hopi manera ku nos ta analisá kosnan. Si nos bisa e palabra informatiegestuurd, ta yuda nos hasi hopi. Ja. Pero berdad si tin un camino cu nos no ta yega na e sospechoso, enton Ja. nos tin cu meldo esaki na e hende, pero ainda nos ta hopi cauteloso pasobra hende ta cuminsa rabia, ey si, bo sa, Ja. ta traha riba mi caso, etcetera, pero nos tin cu yega na camino cu sa cu nos no traha riba dje. Mi kier a gradeci boso un bia mas pa forma parti di e di dos episodio cu nos ta dedica na e cifranan di criminalidad, um, y tambe naturalmente na e campaña di Kita Tur. Um, danki un bia mas pa bosan presencia y danki tambe pa contribuir den duna nos comunidad un informacion mas a profundo. Ok. Un placer. Danki. Ok, danki, danki.